neng ang ni mga nafachi doi phone on na yan nafachi neng se ruachi ni poso apply khalamnw ya Listen Sekti cha hasin de Nãy lại Bisa kti se Lego for new looks Tin à 네 어인데 Hi logofer khulumbai nongthangmanko gaसिखौ आंनि चेनेलाव फिन खेबसे बरायफिनबाय स लोगोफोर दिनैनिया शुटिं खालामनो फैलायबाय जोंहा जा सान्दुं लोगोफोर दिनै बोरै शुटिं खालामगोन मिन्थिला आरो न बिराद गरम आरो लोगोसे बिराद सान्दुं लोगोफोर नायदो जा सान्दुं बोरै शुटिं खालामगोन दिनै लोगोफोर गासैबो रेडि जाबाय शुटिं खालामनो मिस गावजें मिसेस डावली मिस नाफाथि नाफाथि लोगोफोर Scarf, गोख्रै scarf बिराद बादों आं लोगोफोर शुटिं खालामै मेंजोब्बाय आङो मेङाखै बाला थगायदों सान्दुं गोसा जादों सान्दुं गोसायाव बानायनो बासयो शुटिंखौनो होमबा सायाव खालामनोसै गावजों सोरजों मेसेज गेलेदों गेलेयाखै इन्स्टा नायदो इन्स्टा बाक्सा जिल्लानि सनालागोरा चिरां जिल्लानि गावजों फैदों माथो फै Hey Zambi, nang aku micia. Sini Zambi. Oh my God, kau siapa? Nasi mana kaya aku? Action. Ang mo nang apa nafati? Nui kenai dan mau cah? Sampai tak? Sampai tak kenai ke? Hah? Ikut nak kenai ke? Ang sekam nang ke? Oh, ikut sendang, ikut. Ang kenai dah, ikut nang ke leh. Kau jangan sekam kan? Kau jangan tahu ikut kama. Oh, ikut kenai dan ikut nungi ni kama ke? Kenai nang. Oh, nungi kenai nang. Kau bakal ke? Tahu tak sebelum? Ang kenai nang ke? Kenai nang ke? Sini kenai nang ke? Biar kenal orang ke? Oh, neng ang ni mga nafachi doi phone on na yan nafachi neng se ruachi ni poso apply khalamnw ya Dai neng ban je ang ne nani last time Ang mo nafati. Oh, first time ban je Munga. munga Ang ni munga nafati do na. Deh, kek tu tak ada action ban deh. Deh, ready? Action. Ang mo nafati. Dohai phone horna ya. Nafati ni ya nang se. Ruachi ni poso apply khalamnw ya. Oh. Deh. Ready? Action. 가우젠, जोंहा दानिया रिल्स बानायबाय थानो हासिगोन ने खामानिनि जेबो टेनसन गैला आंहा रुवाथि लाबोखाबाय दादा सुबाय थादो जा नैथिंनो फै नङाबा नैथिंनो फैदोलै इयावनो फै हालाखौ Ang sana ma zaya adra khana. Oi, phai. Godan jani labne nङा? Kan gidi ya. Ta jagan phai. Ma mana? Blog. Ready? Action. जाबाय ना गावजें दे बाक्सा जिल्लानिखौ मोसानोसै जोंहा दे बाक्सा जिल्लानि सनालागोरा दाउ बायबा बाक्रा जायलै आङो Fun. Listen. Sekti cha hasin de. Nãy lại. Bisa kti se. 시선 가다야 왜 네. 네, 나이 그래. bisa kti. Ready? Good now, Simon. Action. 사야라이 마 땅사스 그카 풍나라보등 다케동 하이 마트 비사가 렁그나 망어 렁앙어 다케동 하이면 마바지 사프 달라도 비어 나 파치야 하이루 템프리야 They ready? Action. 마바지 사프 달라도 능어 랄사스 달라도 마트 능어 아라 송크리스 해버등 신이 하나네 가이케르 하나네 good Gửi lại được. Này logofer reels bản này cái đường shooting mình sẽ tập bài giống nào? Shooting tập này reels bản này đang hôm nay. Và tập lịa.
नायनो दे खनसे मा खालामनो नाय नै जोंहानि रुवाथिया नाफाथि लोगोफोर नाफाथिया रुवाथि जोंनि हमगोन सोर दे मा हमना फैसै जाबाय आं हमनाङा आखाइखौनो सिखांग्रा ना मुसुग्रा नै खिन्थु लांगोन ना नोंलाय लोगोफोरनिया नायदो सासे आरो लोगोफोर शुटिंआथ' मोनसे कमप्लिट जाबाय दा मोनसे आरो एपिसडनि थाखाय जों नै रेडि जाना थाबाय नैबे गोथावसिनसो जायो आक' गोराना गोरानासो गोथाव जायो सोलाय जिरलाय गरा सेरनो मोजांबो आरो नैनो बिसो गोथाव जायो ओंखायनो फोराननांगोसो आं लिसु गोरान लोगोफोर नै लिसु गोरान गोथाव जागोन ना जानाय Action. Kalau white chip on air Babu, फरायगासिनो दोङो बा? Oh, aku nyapati फरायगासिनो dong आङो. दे मोजां फराय आमि Action. 네. 어인데. min ada min saya hei Ayo 민나. Bakal aku ngira-ngira 네. mau tangan dulu tapi nyoba tak enggak 민나. 톱톱. 네, ready? Action. Action. Ơi madam. Madam. Ơi madam. Pina sehelai baik. Mos tulis kai bilai. Mesti lama sekali bilai. 네, coba. Sekali. Action. Ơi madam Shikar. Ơi madam Shikar. Ơi madam. kamu tahu nggak malah orang di 나 거꾸로래. 네, 라핀. Ready? Action. Ơi madam Shikar. Ơi madam Shikar. Ơi madam Shikar. hei masa kamu tahu nggak malah orang di siap 맞아. 민나. Geli banget sih gue. Cái lihat deh. Lego Fernia new looks. Tina. Hai. Này Lego Fer giá rằng được sky khó này. Cái đó. Cái ông thấy đây. Không thấy. Bari mendeng, gini lah nih agla nih. Gede nih kak. Tapi cek khát lấy, cek khát boleh. Khát boleh. Đây anh phải khát boleh. Đây, phải. Phải. 마미 가 길릉 중중 서로 패드는 소리야 캘까? 아분 아파치 아플 중 빌라 파티 골로코 로 이시방 길레스 기들기들아우 야 키라 패든 살라 이시방 코스토 칼라만 바이나 라키야 너 살릉너 빌라 토바버 롱롱 비어 Ready. Udah kai. Ang kumai kep. Dinai kai. Ani kata bapa nang bidiga kiri baguna manang. Isi tu dah mana salah nang. Isi kosto kala manang kiri laki biaya salah. Sampai bapak bisa takal dia na. Nang bidi sih kepada nang. Hah? Hilia madam, sorry. Ready? Action. khát. 소 입에 나가 비야 마세 가즈리고 토비야 ang bidi se onam sanai ba bigo to kala khainang Action. माइबा माइबि से खावना लांबायदां दखनाफोरखौ र' बिखौ पुलिस केस होगोन आङो सानसेब्लाबो दिहुनथारगोन आं बिखौ
लोगोफोर शुटिंआ कमप्लिट जाबाय नै जा गरम गोलोमजोब्बाय जाबाय लोगोफोर फैद गुवारैनोसै हनै सासेयाबो हनै मेकआप रिमुभ मेकआप रिमुभ खालामदों नोंबो डाबलि निउ लुक्स बाय बाय लोगोफोर बिदिब्ला नोंथांमोना बोरै नांगौ भिडिअखौ कमेन्ट्स खालाम दे आरो बाय बाय स' लोगोफोर बिदिब्ला दिनैनि थाखाय दोनथ'नोसै दा जों न'आव थांसै आरो न' शुटिंआबो जोब्बाय लोगोफोर मोनथाम एपिसडनि जों खालामखाबाय आरो न' शुटिंखौ सान्दुंबो गोसा खालामबाय थानो हाया नालाय बिराद गरम लोगोफोर स' बिदिब्ला दोननोसै आरो नोंथांमोना जाय आंनि चेनेलाव गोदान आंनि चेनेलखौ अननानै साबस्क्राइब खालाम लोगोफोर आरो हेफाजाब हो जोंखौ मानोना जोंनि चेनेलाबो 100K जासिगोन आरो न' लोगोफोर 100K जानोसैनो नै स' थाब लोगोफोर नोंथांमोना साबस्क्राइब खालामना हो शेयार खालामना हो जोंनि भिडिअफोरखौ जाहाथे जोंनि चेनेला थाबैनो 100K जायो स' दिनैनि थाखाय दोनथ'नोसै बाय बाय लाभ इउ अल